Nyob zoo na ib tsoom phooj ywg na, zoo siab hnub no rov qab los ntsib nrog rau kuv xwb Tuam Tshoj. Hnub no yog hnub tim 9 lub 12 hlis ntuj xyoo 2024. Kuv yuav rov qab los tham me ntsis xov xwm thiab xwm txheej hauv ntiaj teb no pub rau peb sawv daws tau mloog thiab. Yog nej los lawm no los pab los nias taub teg thiab nias lub tswb rau kuv, kuv tso cov xov xwm tshiab nej thiaj li yuav pom thiab na. Nqe thib ib no ces yuav tham txog rau ntawm lub teb chaws Israel thiab Palestine los yog cov neeg uas hu ua Hamas no na yom. Raws li leem khauj lawv tau hais tawm tuaj ces tias tam sim no Israel no tab tom muaj plan thiab npaj yuav mus tua cov Hamas nyob rau hauv Gaza no no na. Yuav mus tua thiab rhuav tshem cov Hamas cov chaw nyob nyob rau hauv Gaza no. No ces raws li hais ntawd ces cov Hamas no mas lawv twb ho hnov thiab lawv twb paub qhov no lawm. Ces cov Hamas no lawv kuj tau tawm los tshaj hais tias yog hais tias Israel na yuav tuaj mus tua lawv li no thiab siv tus yeeb yam thiab yam ntxwv tuaj mus tua lawv cov Hamas nyob rau hauv Gaza hauv no thiab tua cov pej xeem nyob rau hauv no, es siv li thaum ib lub rau hli tas los ntawd, lub rau hli yav tas los ntawd lawv siv tuaj mus tua rau hauv no ces cov Hamas yuav tawm tsam no na, yuav sawv tawm tsam Israel tam sim, thiab thaum tua mus hauv ces lawv yuav tsis nim no lav paj kas rau cov neeg uas thaum ub uas Hamas ntes ntawd mus na, ob xyoos dhau los ntawd Hamas ntes coj mus ua tuav paj kas nyob rau hauv ntawd. Thiab yog hais tias hnub twg yog Israel sawv kiag mus tua lawv lawm no ces cov uas neeg uas Hamas ntes thiab tuav paj kas Hamas ntes mus ntawd ces cov ntawd ces Hamas yuav muab tua pov tseg no na, yuav muab tua pov tseg. No ces raws li cov lus tham hauv no tuaj li no no ces yawg uas Israel tus nais phoo hu ua Yanis Hagari no kuj tau tawm los hais ib yam thiab. Nws kuj tau tawm los hais tias thaum lub yim hli dhau los ntawd na, es Israel no coj cov tub rog mus tua nyob rau hauv Gaza hauv, ces nws nkag mus rau hauv ib lub ub moo los yog ib lub qhov hauv nruab tid hauv av lawm na. Ces thaum mus muab cov tua paj kas thiab mus muab cov neeg uas Hamas ntes ntawd thiab mus txhom tau cov neeg nyob rau hauv no ces lawv kuj muab saib xyuas mus los ces nyob li ntawm uas cov neeg uas raug ntes ua tuav paj kas ntawd no ces lawv ntawm lawv lub cev mus rau lawv tus kheej no ces kuj raug muaj riam phom raug, kuj raug to raug doog, to raug mob li ub li no na. Tab sis ntawm uas cov neeg uas Hamas no ces ho tsis pom raug dab tsi li. Tsis pom raug dab tsi li ces txhais tau tias lub sij hawm thaum lawv tab tom yuav mus ntes tau ntawd na ces lawv yuav muab cov uas tuav paj kas ntawd tua pov tseg na, lawv tab tom muab ntaus muab tua na, tab sis mas lawv tua tsis tau laib ces Israel twb mus muab lawv ntes tau lawm no. Ces qhov no yog tus nais phoo ntawm Israel ua tus tham tuaj. Nqe thib ob no tham txog Kaus Lim Qab Teb. Ob peb hnub ntawd peb twb tham tham rau nej sawv daws hnov hais tias, thiab sawv daws yeej hnov hnov xov xwm hais tias Kaus Lim Qab Teb no tus president hu ua Yoon Suk Yeol no tau tawm los mus paj kaj kod a kas xwm nyob rau hauv xab phas. Ces kuj ua ntu zus ntawd kev sib cov nyom ua ntu zus ntawd los txog rau nag hmo ces phav faim qhab no lawv kuj tau xab nawm nyab tib rau hauv xab phas yuav muab yawg Yoon Suk Yeol no rho tawm. Rho tawm no ces thaum sib los mus sib hais nyob rau hauv ces los mus no nqis suab hauv no ces los mus tsa tes rau hauv xab phas hauv no ces cov neeg Kaus Lim cov xab mas xiv xab phas mas yog 300 leej na, ces tsuas yog 200 leej pom zoo hais tias rho yawg tawm ces thiaj laib, tab sis tam sim no ces lawv los mus tsa tes ces cov pom zoo rho tawm ces yog 195 leej xwb, ces tshuav tsib leeg kiag xwb na. Ces yog tshuav tsib leeg ntxiv xwb ces rho kiag laib yawg tawm na, tab sis mas tam sim no rho tsis laib yawg tawm, cov uas suab rho cov tes tsa tes tsis txaus, tshuav tsib qhab ne los yog tsib lub suab. Ces nyob rau ntawd ces phav faim qhab kuj hais li no thiab, txawm hais tias zaum no rho tsis laib los phav faim qhab yuav xab nawm nyab tib nyob rau hauv paj xu, no xab phas hauv yuav rho tawm txhua txhua nim no vij, txhua txhua vij ces yuav los mus xab nawm rho yawg no kom laib ib hnub xwb xwb li, yeej tsis tau tso tseg, yeej tseem ua ntxiv thiab no. Ces qhov no ces sim ho saib mus seb uas lawv phav fem qhab no seb lawv yuav hais li cas thiab lawv yuav ua li cas mus rau qhov yog no tseem tsis tau poob nom, yog tseem nyob qhov qub. Thiab lub sij hawm thaum uas lawv tab tom yuav tuaj mus rau hauv xab pha hauv no ces lawv kuj tau, cov nab thib kuj tau ntes tus yawg nais phoo hu ua Kim Yong Hon no, Kim Yong Hon no yog lav thab mus tis, yog tus qub lav thab mus tis poob kas pab thej nyob hauv Kaus Lim qab teb. Ces lawv ntes nws thaum lub sij hawm uas nws tab tom tuaj mus qhia los yog tuaj mus haib pab qham los yog haib kas rau uas nim no a nyab kas lawv xwb xuam no na, nws tseem tab tom taug kev tuaj mus nyob rau hauv koom xus. Ces nws tuaj txog tom kev xwb ces cov cov nab thib twb muab nws ntes lawm na. Cov cov nab thib twb muab nws ntes lawm. Lawv ntes nws mas ntes hnub tim 8, sawv ntxov hnub tim 8 lub 12 hlis ntuj xyoo 2024 no ntag, yog nag hmo xwb. Ces tam sim no ces nws lub txim ces lawv liam hais no, lawv liam hais tias nws yog tus kom yawg Yoos Xab Yoos no los mus nrog yawg Yoos Xab Yoos no, nws ntxig ceg rau Yoos Xab Yoos no los mus pab kaj kod a nyab kas xeem nyob rau hauv xab phas, nws yog tus ua, nws yog tus pib, nws yog tus vaj phem txhua yam rau yawg hlob ntawd mus ua no na. Ces nws raug ntes qhov no, nws lub txim yog qhov no no ces tsim cia mus seb lawv ho muab nws, tam sim no ces lawv twb muab nws ntes tau ces lawv twb muab nws coj mus kaw rau tom koom xus lawm no na. Coj mus kaw rau tod thiab lawv txwv tsis pub nws lub cuab yim neeg khiav tawm txawv teb chaws tam sim no na lawv ua li no. Es peb sim ho soj ntsuam mus xyuas seb ho zoo li cas. Ib tsoom phooj ywg, kuv tham xov xwm tso tseg li no xwb, peb mam li sib ntsib dua lwm lub sij hawm na, ua tsaug ntau rau nej sawv daws los caum kuv thiab na.